ulaon sadari. Emma tutu. Jadi laos songon i ma tulang. Disongon sungkun-sungkun ni dapota, piga ma horgona, piga ma godana, sadia ma ringgitna, sadia ma golarna. Molo tung sian nami tulang raja bolon, sisahali pangkombang. Tu hamuna hulahula nami, raja i, Raja Sidabutar. Alai pos ma roha ni da tulang, anggo di angka suhi ni ampang na opat, di angka pangalambungi, tangkas do hamu adopan nami, sidok boti ma hamu tulang. Mauliate ma amangboru. Molo songon on na las rohangku bege baritamuna i, barita las ni roha. Alani torop do hami son na marhahamaranggi Raja Sidabutar. Suang songon i raja dohot huta nami dohot boru nami, tarlumobi di hulahula nami saluhutna. Asa hupangke hami so partingkian satongkin nai amangboru. Asa masipasada rohanta di hita Raja Sidabutar. Suang songon i do di hamu raja dongan huta nami. Amang, balga do hau bolon, bontar do anggo botana. Di Jolo kita dulu apa? Di partingkian masuk dalam 206. Kalau ini hamuna, Raja ni Bolon, saluhutna marga Siregar, songon i hela nami. Ya, masalah songon i di partingkian on, mulai saat ini sebagai seorang tua tai, kita ini tadi sudah proses yang sangat-sangat luar biasa. Ulaon adat rap hamu dohot parboru, hulahula muna. Songon i ma hami di bagasan partingkian on. Di hulahula muna, na bahen angka tulangmu marga Pakpahan. Songon i muse nang hulahula Manjari. Tong do hami marga. Adong amang Tio. No. Jadi, pasahat ulos ma hami tu di ho, Ompu. Alai tapasahathon bapakmuna. Tulangmu. Tulangmu na dua na adong di tano parsirangan Jakarta on. Jala molo mangurut pe tulangmu sisongon i, sasiat pasahatonna tu ho. Alani, pasahat hami tu anakmu, pasahat hami ulos. Sing.